Ҫӑлавҫӑсем асӑннӑ вырӑнсене тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн ҫуртсене сирпӗтессипе хӑратнӑ хыпар суя пулнине ҫирӗплетнӗ. Кивҫен илнӗ укҫана вӑхӑтлӑ тавӑрса памасан шар курма та пулать. Ҫапла пӗтӗмлетӳ тунӑ Шупашкарта пурӑнакан. Ҫак кунсенче ӑна кӳрентерекен тӗлӗшпе суд пулчӗ. Тӗп хулара пурӑнакан 35-ри арҫын пӗлтӗрхи ҫӗртме уйӑхӗнче Шупашкарта вырнаҫнӑ ваккӑн кивҫен укҫа паракан пӗрлешӳрен 30 000 тенкӗ илет. Ҫакӑ уншӑн питӗ те чӑрмавлӑ пуласса шухӑшлама та пултарайман шӗкӗр хула ҫынни. Унӑн парӑма утӑ уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче тавӑрса памалла пулнӑ. Палӑртнӑ вӑхӑт иртсен пӑтӑрмахсем пуҫланаҫҫӗ те. Кивҫен укҫа илекенӗн социаллӑ тетелӗнчи страницӑра вырнаҫнӑ ачисен сӑнӳкерчӗкӗсем айне такам намӑс ӳкерчӗксем лартма пуҫланӑ. Вӗсене вӗлерессипе е мӑшкӑллассипе хӑратнӑ. Суд ҫак ҫын ваккӑн кивҫен укҫа паракан пӗрлешӳрен пулнине ҫирӗплетрӗ. Приставсем ҫавӑн пекех пӗрлешӳ парӑм укҫине кивҫен илекенрен хӑратса тӑпӑлтарнине ӗнентерекен хутсем тӑратрӗҫ. Иртнӗ ҫул вак укҫа паракан пӗрлешӳрен укҫа илнӗ ҫын патне хӑратса ҫырусем янӑ. Ҫакӑншӑн вак укҫа паракан пӗрлешӗве административлӑ явап тыттарнӑ. 50 000 тенкӗ штраф. Суд ҫапла йышӑну турӗ. Сӑмах май, ҫӗнӗ саккунпа килӗшӳллӗн коллектор агентствисене суд приставӗсен управленийӗнче ҫеҫ шута илеҫҫӗ. Паянхи куна Чӑваш Енре кивҫен укҫа илнӗ ҫынсем патне нухрата каялла тавӑрса пама ыйтма пыракан 3 пӗрлешӗве шута илнӗ. Вӗсем саккунпа килӗшӳллӗн ӗҫленине те суд приставӗсем тишкерсе тӑраҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев.